Tuzing ah caan tawite chung dawtmi Khrihfabu he Pathian biathiang a bianung i ruahṭi dingah Baibal Cathiang rel ka duhmi hmun hnih ah a si lai. A hmun khatnak cu Ezekiel 22 relnak 30 a rak si lai. Ezekiel 22 relnak 30 ka rak rel lai. Ram cu rawk lo dingin chenhtu dingah a pemnak ahcun ka hmaika ah a dir kho i a phit khotu ding annih lakah ka kawl hna i ahohmanh ka hmu hna lo. Ram a rawk lonak ding caah ram a pemmi phittu dingah annih lakah minung ka kawl hna i ahohmanh ka hmu hna lo. A hmun hnihnak Efesa delnga relnak 15 in 17 tiang a si lai. Efesa delnga relnak 15 in 17 tiang. Zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein i zoh u. Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Mihrut si ti hlah u, Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi hna tu kha tuah i zuam u. Zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko, thlarau tu khan khat deuh u. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha na hmuhmi paohpaoh kha man ngei tein hman i zuam. Kan relmi Cathiang kan dihlak ca Bawipa thlua kan chuahpiak seh. Kan mino sinin hlaremh dawh kan van ngaihnak caan si lai. An. Tuzing ah Khrihfabu nan hmaika te ah a biathiang phuang kho dingin Pa Pathian nih thlua a ka chuah caah Pathian min thangṭha ko seh. Caan a ka petu ka ṭuanṭi hawi nan cungah kai lawm ti kha ka lunglawmhnak a hmaisa te ah van langhter ta ka duh. A dang deuh nih caan hi van hmang ko ka ti hna natein ka hawile nih HBA in na rak kirnak in thawngṭha nan kan chim rih lo i caan hmang ko an ka ti i ka lunglawmhnak tuzing ah hin a sang khun i HBA in ka rak kir in a vuikhatnak Pathian bia ka chim a si lai. Chim ding tampi ka ngei. Tehte khan ding zong tampi ka ngei. Experience chim ding zong tampi ka ngei nain thla ka cam ve i tuzing caan ah ka rak i dirpimi cu caan chia chungah hin Pathian ṭhawnnak timi hi thla ka rak i cam nenhmi a si. Atu kan van relmi Ezekiel le Biakam Thar chungin Efesa kan van relmi an boruak kan zoh si ahcun Efesa a boruak kan van zoh si ahcun mithiang Paul nih AD 60 ah Efesa cakuat hi a ṭialmi a si. Zei ruangah dah a ṭial? Zeidah thil a cang i hi cakuat hi a ṭial kan ti si ahcun mah lio chan ah Efesa khua ah hin Khrihfabu ah hin an vawlei ah hin harnak a um i lungretheihnak a um vansannak a rak um i cu lawng hmanh si rih loin Efesa Khrihfami hna zumtu mi hna kha nawlngeitu nih an tlaih hna, an hrem hna, thong ah an thlak hna. Cu lawng hmanh si rih loin thihnak tiang hmanh kha an cungah an rak tlunter. Cu lio caan te ahcun mithiang pawl nih zeitindah Efesa khuami chung i ummi Khrihfami hna, zumtu mi hna, harnak a tongmi hna, lungretheihnak a tongmi hna, vansannak chimpit in khua an sak lio caan ah zeitindah thazaang a pek hna kan ti si ahcun atu kan van relmi te kha a si. Atu kan nikhua i caan chia tuk a si caah caan ṭha na hmuh fatin te kha man ngei tein hmen i zuam a ti. Mihrut bantukin tli le le hlah u, mihrut bantukin ṭhu dir hlah u. Bawipa nih zeidah tuah hna seh ti an duhmi hna tu kha tuah i zuam ko tiah thazaang a pek hna. Cu lawng hmanh si rih loin a tangte ah khan thlarau in khat hrimhrim u ti kha a donghnak bik ah thazaang a pekmi hna a si. Hi Baibal Cathiang ka rel tikah hin atu lio kan lungretheih he ai tlak ngai rua tiah ka ruah. Cun Ezekiel 22 sawmthumnak kan van relmi ah khan Pa Pathian nih ram hi ser a duh i ram hi a ningkel tein van siter ṭhan a duh tikah Pa Pathian cu zeizong vialte a sertu a si. Zeizong vialte a ngeitu a si. A bia kaa khat in van le vawlei hi a ser ko natein a donghnak taktak ah Pa Pathian nih a timi cu ram hi sersiam ka duh a ti. Cun ram a rawk detcet dih cangmi hi van belh zong ka duh i van phit ṭhan zong ka duh i ram hi van hninhnoter ṭhan ka duh. Asinatein cu ram a phittu ding le ram a hninhnotertu ding le ram a sertu dingah a chungah a ummi minung pakhat hmanh ka hmu hna lo ee tiah a ti. Nihin ah khua tampi nan ruat lai. Kei zong khua tampi ka ruat. Thla nan cam zongah zeitin thla nan cam ka thei lo. Keimah zong chia caan ah thla ka cam i amen ka van ti ah khin Pathian nih a ka let bal lai lo ti hna ah khin ka thlacam lila hna khi keimah lila hna ka ruah caan khi um. Khua pastor ka si khua ka ruat. Kai chok ah khua ka ruat. Ka khuaruahmi hna ke a chel chan ahcun Pathian sin a phan bal lai lo ti hna ke khua ka ruat. Keimah lila tu hna khi kai ti ṭhan. Cu lio caan te ah Ezekiel 22 30 le Efesa del nga 15 17 ka van rel tikah hin aw timi Pathian nih fiannak a ka pekmi te tuzing caan ah ka dawtmi ka Khrihfabu kan Khrihfabu nan sinah hrawmh kan duhmi hna a si. Pathian nih hin ramdamnak nakin nangmah le keimah damtu hi a pakhatnak a kan duhpiak deuhmi a si. Cucu atu kan van relmi nunnak chungin kan van relmi sinak chungin hmuh khawhmi a si. Keimah zong ram hi dam seh, ram hi ṭha seh, zawtnak hi thiang seh ti hi ka duh tuk na tein a donghnak taktak ah kai fianmi cu keimah lila hi ka thlacam hmanh hi ka remh hau i keimah lila hi ka khuaruah hmanh hi ka remh hau i keimah pei ka rak dam hmasa hau hi ti hi Cathiang nih fiannak a ka pekmi a si. Nihin ahcun kanmah dam hmasa i tim loin a leng khuabuanpi tu kha damter kan duh i kan ram hi dam sehlaw nangmah le keimah a chung i a thu a dirmi kan dam lo si ahcun thlakhat a nguh hnga maw? Kan ram hi kan khangh lai. Kan ram hi kan hrawh lai. A donghnak lila ahcun kanmah le kanmah kha tihin ai sawh khomi dirhmun ah kan dir te lai. Cucaah Cathiang nih cun Ezekiel chungah fiang tein a langhtermi cu thil dangdang nakin a pakhatnak bik ahcun nangmah le keimah hi dam u ti hi a kan duhpiakmi a si. Nangmah le keimah kan dam i cu a dammi hna kan thlacamnak cu Pathian nih a kan leh lai. Na zan ti ni ah HTBC ah thlacamnak kan kal hna i hikan Reverend Van Lal Hngak le Reverend Ceu Bik Lian le Reverend Hoi Cung Tum tiin kan kal hna i Reverend Hoi Cung Tum nih a timi ka duh tukmi cu Bawipa misual kan ka thlacamnak hi ka ngaihpiak tiah thla kan cam. Misual thlacamnak Pathian nih a ngai lo ti kha pulpit tlang in a kan ti. Misual thlacamnak a ngeih ahcun kan Pathian hi a ṭia hnga lo ti kha a chim. Cu nih zeidah a langhter i Cathiang nih zeidah a kan cawnpiak? Nangmah le keimah kan thinlung a dam hau. Nangmah le keimah in kan ruahnak tiang khi a ṭhat hau. Cu a ṭhami lungput ngeihnak chungin thil dang ṭuanvo a latu cu kan Pathian um ko dakaw. Kan Pathian um loin nangmah le keimah kan Pathian sinah pekchanh loin kan hlathiang chungah fiang tein kan hmuhmi cu kan hngalh khawh lomi thil vialte Bawipa na sinah ka ratpi a ti cu. Nihin ahcun nangmah le keimah kan nunnak i zoh loin kanmah nih hin harsatnak le lungretheihnak le vansannak pi hi kan phur i kan kalpi. Bawipa sin tu ah hei pe ko usih. Cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah cun Mathai 16 26 zongah fiang tein a langhtermi cu mi nih hin vawlei pumpi hi co hmanh sehlaw a nunnak a sung ahcun zeitel san a tlai maw, a miak maw a ti i Cathiang lila nih a lehmi cu a miak lai lo a ti. A nunnak kha zeihmanh in a caw ṭhan kho lai lo ee a ti. Cu nih a langhtermi cu vawlei pumpi hi co hmanh sehlaw ka fianter ti lai lo. Vawlei pumpi hi ṭha dih hmanh sehlaw, vawleipi hi dam hmanh sehlaw, nangmah na dam lo ahcun a miak lo tuk ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu a si. Kan nunnak hi zeihmanh nih a cawk khawh lomi a si ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cu lawng hmanh si rih loin kan Cathiang chungah kan van zoh si ahcun Sodom le Gomorrah khua kong kha fiang tein kan hmuhmi kha a um. Pathian nih Sodom khua kha hrawh dingah a rak ra. Ka hrawh bak lai tiin a rak ra i sihmanhsehlaw Abraham Abraham he khan an i ton tikah zeidah a cang kan ti si ahcun Abraham nih Sodom khua hrawh a rak rami kha bia a halmi cu Hi Sodom khua chungah hin miṭha minung 50 um hna sehlaw na hrawk lai maw? A ti cu. Hi khua chungah hin miṭha 50 an um bak ahcun ka hrawk lai lo tiah a ti. A mak tuk. A van i tuak ṭhan, 50 a tuak i a hmu ti lo. Khuakhat chungah 50 a hmu ti lo. Cu tikah minung in hel ṭhan ko rih ning minung 45 um hna sehlaw khua hi na hrawk lai maw a ti. Pathian nih ka hrawk lai lo ee a ti. 45 zong cu Sodom khua an um lo. Pathian in hel ṭhan ko rih ning 40 um hna sehlaw a ti. 40 an um zongah khua le ram hi pakhat hmanh ka hrawk ai lo ee. Ka damter lai, ka ṭhatter lai a ti. 40 zong cu an um lo. Cun a van ti ṭhanmi cu Abraham nih Bawipa in hel ṭhan ko rih ning. Minung 30 Sodom khua chungah hin um hna sehlaw na hrawk lai maw a ti. Ka hrawk bak lai lo amah ning te bak in khua le ram hi ka chiah ko lai a ti. 30 tiang minung an um lo. A donghnak bik ah pik pakul a hal. Pakul zong a um lo. A donghnak taktak ah minung pahra a hal. Minung pahra Sodom khua an um si ahcun khua ka hrawk lai lo a ti. Minung pahra te zong an um lo i Sodom khua cu a rawk. Cu nih zeidah a langhter? A chung i a ummi hi fanu fapa hna hi khua ram damternak ding caah Pathian nih a kan herh dakaw. Nangmah le keimah dam loin nangmah le keimah ṭhat loin khua hi ṭha seh ti hi Pathian hnatlak sa hnga maw ti khi khua tampi ka ruat. Asinain cu miṭha hna, Pathian dawtnak a thei cangmi hna, Pathian mi le fa hna hmang in nangmah le keimah hmang in Pathian nih hin ram hi damter peng a duh i ram hi serter peng a rak duh. Ṭhat lo bupi in Bawipa nih kan ram damter hi a duh hnga maw ti hi khua tampi ka ruat i Dawtmi Khrihfabu hna, thla kan cam tikah zeitindah thla kan cam? Khua kan ruah tikah zeitindah khua kan ruah? A chel chan ah nangmah le nangmah nai huat caan hmanh khi um men lai. Cun a chel caan ah na hawinu na hawipa hmanh khi na huat caan hmanh khi um men lai. Atu lio kan dirhmun kan ruahnak ti hi. Kanmah pawl zong cu ko thil chaan ahcun kan hawi le kan hawi hmanh khi an van chim caan ah khua kan ruahmi kan i chimh caan ah kan lungput kan i chimh caan ah kan sia a rem lomi tampi a um. Kan minung hawi le kan minung hawi van um ko rih hmanh seh nangmah lila hmanh nih na thlacamnak le nangmah lila hmanh nih na lungput Do na tlakter lo si ahcun Pathian hmaika ah cu a phan kho bal lai lo. Cu Pathian hmaika i a phan khawh nakhnga ding caah cun miṭha si kan hau i Bawipa nih kan aw a theihmi kan si khawh nakhnga ding caah cun Bawipa he aa pehtlaimi kan si ding hi tuzing caan ah van langhter ka duhmi a si. Cucaah cun zeidah Cathiang nih a van kan cawnpiak kan ti si ahcun Mathai dal ruk 33 kan rel lengmang mi kha. Cucaah thil dang vialte nakin Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte cu an pek ko hna lai e. Kan Pathian min thang ṭha seh. Pathian duhnak tuah Pathian nih zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha kawl ti cu nangmah le keimah hi Pathian nih ṭha hmasa u ti khi a chim duhmi si cu. Cu he a van i pehtlai in zeitindah Pathian duhnak cu kan tuah lai, zeitindah Pathian a lam cu kan kawl lai i Pathian tang te ahcun zeitindah kan ṭhut kan dir lai kan ti si ahcun atu kan van relmi Efesa dal nga 16 in 18 tiangah atu kan nikhua caan chia si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha man ngei tein hman i zuam u. Mihrut si ti hlah u. Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi hnu hna tu kha tuah i zuam u tiah mithiang Paul nih Efesa Khrihfa mi hna sinah a cawnpiakmi hna hi nihin ah nangmah le keimah zong a kan cawnpiak ve, keimah zong a ka cawnpiak ve ti hi ka ruahmi a si. Nihin caan chia kan timi chung ah hin na caan zeitindah na hman? Kan caan zeitindah kan hman a rak biapi taktak. Tlaih le khih, hrem le thah a um lio caan ah mithiang Paul nih caan chia chung te ah hin caan ṭha hmang tiah a ti tikah hin pali in commentary pali commentary pakhat nih pali te zumtu mi hna nih tuah dingah a langhtermi a um i cu a langhtermi cu a pakhatnak bik ahcun Pathian duhnak tuah ti kha a si. Pathian duhnak tuah kan timi cu amah bantukin thian le Khrih muisam lawh kha Pathian duhnak tuah a si a ti. Nihin ahcun kan ruahnak le kan thlacamnak le kan sining cu chim hlah. Tihin man zoh hmanh ah khin Khrih muisam lawh cu chim lo midang a lomi kan tam tuk. Cucu mithiang pawl nih tihin van zoh bak in hin Khrih muisam hi a lomi si hna usih law lungput zongah Khrih muisam a lomi si hna usih law sining zongah Khrih muisam lawh hi caan chia chungah a pakhatnak bik ah nan ngeih dingmi nunzia a si e tiah kan cawnpiak. Thonginn ah khin kan kai lengmang i cu ahcun an bawipa nih a kan timi cu sia ro duai a tuah taka masi da masi tiah a kan ti. Cucu a sullam ka thei lo i kan nu ka hal i a ka lehmi cu luat luat lat lat in luh chuah khawh khi si e ti khi a si e ti. Ka hei langhter duhmi zum lo tu hmanh nih tha nawn ten Laical te kan van Bible ca te kan van ken ahcun taka ma si da ma si ti kha an rak kan timi khi a si. Cucu a rak biapi taktak. Pathian duhnak tuah kan timi cu kan kal kan umnak zongah khin Khrih muisam va lawh khi a si. Kan lungput zongah khin Khrih muisam lawh khi a rak si. Cucaah cun nangmah le keimah nih atu chung te ah hin zeitluk in dah Khrih muisam kan lawh ti cu a rak biapi taktak. Caan pek hau lo tein khin hi caan chia chungah hin mithiang Paul nih caan chia chungah ti caah hi caan chia chung te ah hin Khrih muisam lawh ding hi mithiang Paul nih a pakhatnak bik ah a kan sawmmi a si. A pahnihnak ah caan chia chungah zeitindah caan nan hman awk a si tiah a kan cawnpiakmi cu Pathian sinah thlacam a ti. Zeitluk in caan a chiat zongah Pathian sinah thlacam khawh peng a si e ti. Na i thu pah bu zong in khin thlacam khawh a si i sizung ah ih bu zong in khin thlacam khawh a rak si. Cucaah cun caan chia chungah hin caan chia nih na nunnak an den lo nak hnga ding caah thlacam ti kha a pahnihnak ah mithiang Paul nih a kan cawnpiakmi a si. Zei ruangah thlacam cu Pathian he bia ai ruah a si i thlacam cu Pathian sinah kan duh kan herhmi chim a si. Tehte pakhat ka van khang ta lai. Thlacam le innchungkhur khar pumh zeitluk in dah Pathian nih a kan fial a ṭhet. Kan hnu thla hrawnghrang kan Halkha boruak kan rak theih tukmi kha a si. Zan suimilam pariat kan phak ahcun inn leng te ah chuah cio i rin cio kha rak si khah. Kan nih chungah hin ṭuanvo a kan latu cu ka nu hi a si ve mi lei ah khin zan pariat i ṭuanvo latu khi ka nu si. Cucu pasarih le cheu in thlacamnak khi kan hei tuah tawn i mah zan ngelcel cu kan thlacamnak tuah ka tui deuh rua. Sau deuh te caan kan van hmang i pariat le minute pahra bak ah khin kan dih i cu pahra bak ah cun a thil te he cu leng ah a va chuak i a van chuah sinin ka van ot lai a ti bak ah khin inn chung a rak tli ṭhan. Zei ruang kan ti si ahcun kan inn hmai ah tampi minung an rak um i kan inn hmai kawl hna zong pali an rak tlaih hna. A khat bak khan an rak khat. Cu ahcun tehte kan khan ṭhanmi cu chungkhur khar pumhnak te thlacamnak te kha rak tuah hlah usih law pariat te ah khan a va thawh hnga i an rak hro hnga ti kha a fiang tukmi cu a si. Vui dang ah cun caan hmaan te ah khin kan thlacam zong cu a dih tawn ko cu. Mah zan ngelcel cu minute pahra nauh cia ah khin kan rak ti. A mak kho tuk khi a si. Zeitik paoh ah hin caan chia kan timi chung zongah Pathian nih thlacam hi a rak kan fialmi a si. Cucu mithiang Paul nih a pahnihnak ah a langhtermi kha a si. Cu lawng hmanh si rih loin keimah pumpak zongah HBA ah kum thum rian ka va ṭuan ah khan Zung ka van phak sin tein Pathian sinah Bawipa nihin chun nitlak na kut thiang chungah ka nunnak le HBA ram mino vialte fanu le fapa vialte ti ka chet lo hi zung ka kai chungah vuihra kum thum chungah vuihra a tling hnga maw? Cu vuihra hmanh cu meeting an rak ka hngah caan cun mileng hna ka ngeih caan mah dah ti lo ahcun vuihra a tling lai lo. Pathian sinah thla ka cam peng. Cu ruangah cun kum thum ka chuah khawhnak a si ti zong hi nan sinah tehte khaan ka duhmi a si. A pathumnak ah caan chia chungah zumtu mi hna nih tuah dingah a kan fialmi cu Pathian biathiang rel hi a si. Cucu zei ruangah dah Cathiang cu rel u tiah mithiang Paul nih a kan cawnpiak. Cathiang rel kan timi cu Pathian a thin le a lung, Pathian a duhnak le Pathian a sining va theih lawnglawng nak ding ca khi si loin Cathiang rel cu mah nun i cheknak hi a rak si. Mah nun i hmuhnak hi a si. Ka der maw, ka ṭhawng dah? Thazaang ka chuah maw, ka chuah lo dah tiah zeitluk in dah Pathian he kan i pehtlaih, zeitluk in dah midang ka pehtlaih hna ti i zohnak Cathiang rel hi a rak si. Cucaah caan chia chung zongah Cathiang hi rel peng dingin mithiang Paul nih a kan cawnpiakmi a si. A palinak ahcun zeidah a kan cawnpiak kan ti si ahcun thlarau in khah kha a si. Thlarau in khat u tiah timi hi a ti. Thlarau in khah ah a ṭha ti si loin thlarau ah kan khah awk a si ti zong khi si loin zumtu paohpaoh nih cun thlarau in an khah ding hrimhrim a si ti kha cawnpiaknak le commentary nih a kan cawnpiakmi a si. It is command tiah an ti. Zumtu ka si, Khrihfa ka si ti si ahcun thlarau in khah ding khi a si. Zei ruangah thlarau in a khatmi hna nunnak chungah hin toidornak hmuh khawh a si. Thlarau a khatmi hna nunnak chungah hin zaangfahnak hi hmuh khawh a si. Thlarau in a khatmi hna nunnak ah hin i pumpeknak hna hi hmuh khawh hi a rak si cu. Cucaah cun kan ram damnak ding caah kan ram sersiamnak ding caah hin nangmah le keimah kan i thlen hmasa a hau i cu kan i thlen hmasanak ding caah cun Bawipa duhnak hi zeidah a si ti hi kan zoh a hau i thla kan cam a hau i Baibal Cathiang kan rel a hau i Thlarau in kan nun hi a kha a rak hau. Zei ruangah der lio caan ah na der a si ahcun na der taktak a si lai ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Dawtmi Khrihfabu hna, atu lio caan i kan der ahcun kan der taktak khi a si lai. Tuanbia pakhat in tuzing kan thawngṭha kan dihter lai. Vuikhat cu pakhat pa a um i cu pakhat pa cu khua hi a ruat. Khua a ruat, a ruat, a ruat, a ruat i kan rampi ka thlen lai a ti. Kan theih tukmi kha a si. Kan rampi hi ka thlen lai ti ai zuam. A van um, a van um. A van tlangval ram zong cu a thleng kho lo. Nupi fate ngei ram zong a thleng kho hlei lo. A van upa deuh deuh a thleng kho ti lo. A sa kho lo hi teh. Ram ka thleng kho ti lo. Cucaah cun kan innchung khurkhar te bak bak lawng ka thlen lai tiah sungphiat chiat a ngei ṭhan. A van um, a van um ṭhan i thih lai a panh cang. An innchung khurkhar zong cu a thleng kho lo. A thih lai ihkhun cung i a ih ah a lung a pemmi cu aw kan ram le kan miphun le kan Khrihfabu le kan innchung khurkhar ka thlen lai tiah ka rak ruahmi hi mah vialte rak thlen hmasa nakin keimah tu pei rak i thlen hmasa ka hau hi ti kha a thih lai ah ai fiang. A tlai maw kan ti si ahcun cu a theih cu a tlai lo. A ruang cu amah ai thleng hmasa mah. Nihin ah dawtmi Khrihfabu hna, zei dangdang khua kan ruah lio caan ah hin nangmah le keimah kong hi i ruat ve hna usih law. Zeitindah kan nuncan a si ti kha i ruat hna usih law. Caan kan ngeihmi chung te ah hin a ṭha bik in kan caan hi hmang hna usih law Bawipa sunparnak hi a lang ko lai. Caan cia chung ah hin Pathian ṭhawnnak hi mit hmuh kuttong in nangmah le keimah kan i thlen si ahcun kan hmuh ko lai. Nangmah le keimah kan i thlen lo si ahcun caan chia chung ah hin Pathian ṭhawnnak kan hmu kho lai lo. Cucaah cun hi caan chia chung ah hin Pathian ṭhawnnak a fanu a fapa sinah a langh khawh nakhnga ding caah cun nangmah le keimah in thawk in nangmah le keimah in thlen nun ngei ko hna usih ti kha tuzing caan ah caan tawite sawm le thazaang pek kan duhmi hna a si. Kan dihlak ca Bawipa thlua kan chuahpiak seh. Amen.